Díomh cóide an nómh Tom ag gCorcaigh sa bodega agus taobh sin tá gachtainna ag déanamh ré de show cabaret nua. Seomraí Bearú Discover Ireland. Is ócáid síimsíocht í a calórianst cultúr na hÉireann, na scéalaíocht, na soláíocht agus pop cultúr na hÉireann. Tá dogus sin staú. Dús, bhfuil mé le hagrií na hócáide Brian Bearú chun leabhar faoin na chéad show de Seomraí Bearú. Brian, cad atá an dúin don ihe seo? Cé go bhfuil an show síimsiú agus granmhar Tommy ag cléile meabhair sláinte agus #MeToo agus políocht freisin. Idir mé féin agus tú féin, Tom cinnalín bórtha nach bhfuil mé gléiste gceart an ócáid seo, so be mé rais. Anyway. Bhí réimse leathan rinceoirí an, le rinceoirí boilg ag damhsa le ceol traidisiúnta na hÉireann ina measc. Bhí scéalaíocht na hÉireann mar chuid den ócáid fosta. Le drám scéalaíochta Candlelit Tales ag déanamh play ar an táin bó thuailne agus chu chulann. Bhí páirt mhór fiú ag Mr. Tato san imeacht, chomh maith le Sharon Curley as the snapper. Sharon Curley's pregnant, did you hear? Sharon Curley's up the pole. Ní féidir le hócáid faoi éireann mar seo a bheith ar an bhód gan trácht a dhéana ar an ngorta mór, agus é curtha le hamhránaíocht ar an seanós. 47. Bhí ceol beo an freisin agus clúdaí déanta ag na ceoltóirí de amhráin chaúla na hÉireann. I bhaisin clasicach Father Ted, bhí comórtas na galíní ála an. Chomá leis an aspig brennan ag tuairteach do roiine sa slua. Inis agus an ócáid críochnathe, nílach rud amháin fáca le réiteach. An bhar libh. Barrys? New Lions?